Komið sæl og verið hjartanlega velkomin í þetta sjálfbærni streymi hér á vegum Iðunarfræðslusetturs í samstarfi með Grænni byggð. Ég heiti Ásgeir Valur Einarsson og ég verkefnastjóri hér hjá Iðunarfræðslusettur og við hlið mér Þórhildur Fjóla Kristjánsdóttir og ég framkvæmdastjóri hjá Grænni byggð. Þeir sem kannski ekki viti hvað Grænni byggð en við erum sérstætt samstarfsvettfangur sjálfbæra þróun byggðar og erum 10 ára í ár. Og við erum með sem sagt aldarfyrirtæki, það svona félagasamtöku, þannig við erum svona non-profit og við erum með 55 sem sagt aldarfyrirtæki úr allri virðiskeðuna í byggingariðnaði. Og við erum líka sem sagt aðilar á svona alþjóðlegu tengslaneti Green Building Councils út allan heim. Og mér langar bara að þakka Ásgeiri og þakka Ólafi fyrir að standa að þessum viðburði og með okkur. Og mér þetta bara alveg frábært. Og ég held að líka það sem svo sagt markmið hér auðvitað náttúrulega COVID að setja ákveðna skorður á alla viðburði og væri skemmtilegast að hitta sérna yfir kaffibolla. En það áallan hún að vera smá rými fyrir spurningar og ég held að svona fyrst, samtalið sjálfbæra þróun það þarf að vera svolítið lifandi. Við þurfum að þora að spurja allar spurningar og reyna að finna sagt, allar þessum bestu lausnir á þessum vandamálum sem koma upp eða þessu nýju verklagi sem við þurfum stundum að tilenga okkur. Þannig að hérna, já, ég bara finnst þetta alveg frábært og bara hérna sendi boltan aftur yfir til Ásgeirs. Já, þetta sem sagt fyrsti fundurinn af þremur og markmið okkar að varpa ljósi á þróun í byggingariðnaðinum með sjálfbærni að leiðarljósi. Tilgangurinn að fræða og hvetja kannski einna helst sjálfstætt starfandi iðnaðarmenn og smærri fyrirtæki. En auðvitað eru náttúrulega allir velkomnir. Reynsla eins er fræðsla annars og því höfum við fengið til liðs við okkur fyrirtæki sem hafa verið sýnilega í þessum málaflokki til að segja okkur frá sínum árangri. Ég vona svo innilega að með þessari fyrirlestra röð náum við að hvetja menn og konur til þess kannski allavega að byrja að hugsa að breyta sínum vinnuförlum til hins betra. Áður en ég kalla fram fyrsta gestin langar mér að vekja athygli á næstu fyrirlestrum í þessari seríu en þeir eru að dagana 19. nóvember og 10. desember næstkomandi og skráning fer fram eins og áður á iðan.is. Berglind Ósk, verkefnastjóri umhverfismála hjá Bíkó, ætlar nú að taka við keflinu og hún ætlar að segja okkur allt það sem Bíkó að leggja fyrir sér í sjálfbærnismálum. Gjörðu svo vel. Jæja, heyrist vel í mér, góðan daginn. Ég heiti Berglind og starfa sem verkefnastjóri á Bíkó í umhverfismálum og ég ætla að fara aðeins yfir með ykkur hvernig við vinnum að sjálfbærni og hvað við höfum svona gert frá upphafi og fara svo aðeins í lokin og segja ykkur frá hvað við erum að gera svona nýtt í dag varðandi vistvæn byggingarefni. En Bíkó fjölskyldu fyrirtæki, stofnaði 1962 af þessum tveimur herramönnum. Þeir heita Guðmundur Jónsson og Hjalti Bjarnason. En sagan hefst sem sagt þannig að Guðmundur og fjölskylda hófu garðrækt í landi Kópavogs þar sem þeir voru rækta róur og kartöflur. En síðar meir, eða árið 1967, hóf fjölskyldan skórækt. Og cirka 30 ári setna, 1997, þá afhendu eigundu Bíkó skógræktarfélagi Kópavogs skógræktareign af því að hann var staðsettur í Kópavogi sem var þá orðin búa gróðursetja og mikið af trjám og var orðin velvaxinn og afhendu hérna sem gjöf til skógræktarfélagsins. Og þessi reitur í dag heitir Guðmundalundur og vinsælt fjölskyldu og útivistarsvæði í Kópavogi. Og það sem ég að segja ykkur með þessu að sagan í raun að segja okkur svolítið það að Bíkó hafi byrjað að kolefnisjafna rekstu sinn frekar snemma eða bara allt frá upphafi þótt að þetta orð kannski hafi ekki verið til á þeim tíma. En ef við færum okkur til dagsins í dag þá fórum við í það að búa til umhverfis stefnu fyrir Bíkó. Í lok árs 2018 þá var sett saman formlega þessi stefna sem heiti Vistvæn saman. Og hún byggist á þessum 5 punktum sem við vinnum eftir og fyrsti punkturinn er mjög mikilvægur við auðveldum vistvæna framkvæmdir. Jú, hvað þýðir það nákvæmlega? Það þýðir að við viljum
og stefnan okkar að geta boðið upp á hagkvama og vistvana valkosti í öllum okkar vöruflokkum. Nú, við erum fagleg og framsækin, við erum að mennta okkar fólk, við setjum okkur markmið, við gerum betur en við berum líka öll ábyrgð. Nú, hvað höfum við þá gert? Það fóru rosalega mörg verkefni að stað 2019, stefnan komin á blað og við hjólum í verkefni. En nú ætla ég aðeins að fara tilbaka með ykkur í skórækt aftur. En eins og ég sagði, í upphafi þá byrjaði þetta allt á skórækt og eigendur og fjölskylda og starfsfólk hætti því ekkert. Og árið 1987 þá fóru eigendur og starfsfólk árlega í skóræktaferð og með það markmið bara eiga gleðilega fjölskyldudag saman og skila líka í leiðin ykkur góðu til náttúrunar. Og frá árinu 1987 til 2008 þá var farið að Drumbotstöðum í Bláskópi sem í landi eigu fyrirtæksins og eða í þessi 20 ár þá voru gróðusett yfir 130.000 tré. Þannig að það gríðalegu vöxtu búin eiga sér stað og þið sjáu hérna mynd af þessu myndarlega skógi. Og tengt þessum skógi þá fórum við í þá vinnu núna í lok 2019 eða við fórum í samstarfi skógræktina. Samstarfi byggist á því að skógræktin fer og gerir úttekt á skóunum til að meta þá kolefnisbindingu sem hefur átt sér stað. Og það sem merkilega við að við erum að nota þarna vísindalega aðferir við mælingar til að meta árangur. Og þarlegandi höfum við sýnilegan árangur til að setja svo inn í okkar kolefnisbókald. Nú til framtíðar þá ætlar Bíkó að kolefnisbinda losun í gegnum þennan skó. Og við ætlum svo sannlega að byrja á þessu ári en vegna COVID þá þurftum við aðeins að setja það á hold en við stefnum ótröð á að byrja á nýju ári. Nú, við höfum svo sem gert margt annað og ég ætla svona að stikla á stóru hér hvað við höfum verið að gera. Það til dæmis árið 2019 fórum við að gera rosalega mikið marga hluti. Við fórum í orkuskiptin, við bæði skiptum út fyrirtækjabílum okkar yfir í rafmagn og vélar og tæki og flest af okkar vélum og tækjum í dag eru orðið rafvænt. Við settum til dæmis upp hleðslustöðar, rafmagnshleðslustöðar fyrir viðskiptavinir okkar fyrir utan verslanir frá Orku náttúrunnar þar sem viðskiptavinir geta komið og hlaðið á meðan þeir kíkja inn í verslun. Við settum einnig upp rafmagnshleðslur fyrir okkar starfsfólk en við erum líka hvetja okkar fólk til að nota vistvænni ferðamáta og þar að leiðandi getur fólk okkar starfsfólk sem á sína eigin rafmagnsbíla komið og hlaði sér að kostnaðarlausu. Nú, sorpflokkun, já, nú kannski ekki að þurfa að fara yfir það, það eru flest öll fyrirtæki að flokka í dag, en við fórum samt í mjög ítarlega greiningu í byrjun árs 2019 og tókum í gegn alla okkar flokkun, endurskoðum alla verkferla og gerðum úrbætur. Þannig að allar okkar starfstöðar í dag eru að flokka mjög ítarlega og svo lengi mætti telja. Nú, í byrjun þess árs 2020 þá gáum við út samfélagsskýrslu Bíkó. En þetta í fyrsta skipti sem við gefum út slíka skýrslu og það sem við erum að draga fram á upplýstanhátt upplýsingar umhverfismál, mannusmál og efnahag. Nú, inn í þessar samfélagsskýrslu er líka að finna kafla heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Þetta náttúrulega gríðarlega stórt verkefni að ráðast í og við tókum líka ákvörðun þarna 2019 að við ætlum að innlega þessi markmið. Það fór mikil vinna í gang að greina öll heimsmarkmiðin og við fundum út að við völdum okkur sem þessi fjög kjarnamarkmið sem ég sjáu hérna skjánum og erum að vinna og leggja allan þunga í þessi markmið þó vissulega að við séum líka að vinna að öðru mikilvæga markmiðum í gegnum þessi fjögur kjarnamarkmið. Nú, til samhliða því, þá var núna í september síðastliðin að við skrifum undir viljayfirlýsingu við Kópavogsbæ. Forstjóri Bíkó fór og skrifaði undir viljayfirlýsingu þessa innleiðingu á heimsmarkmiðunum sem segir okkur það að við erum að skuldbinda okkur það að standa við það sem við erum að segja. Þetta ekki bara að skrifa niður á blað, við erum að standa við það, að við erum að vinna þessari innleiðingu, við erum að fara eftir þessum markmiðum og við ætlum okkur að gera betur. En okkar hlutverk snýst þjónustu.
Okkar hlutverk snýst að eiga góðum samskiptum við viðskiptavin okkar sem eru í framkvæmdum eða eru á leiðin í framkvæmdir. Og áhersla þess vegna að auðvelda vistvana framkvæmdir fyrir okkar viðskiptavinni og vera þessi skýri valkostur þegar kemur að umhverfisvænum lausnum er okkur gríðarlega mikilvægt. Við viljum bjóða upp á byggingarefni sem hafa ekki skaðleg áhrif á umhverfið né heilsu fólks. Og við viljum að viðskiptavinir hafa þetta val. Nú þá fer ég svolítið inn á hvað nýtt hjá Byggó. Við á síðastliðnu ári þá hafa aukist gríðarlega mikið fyrirspurnir til okkar varðandi vistvæn byggingarefni og til dæmis hafum við verið að fá spurningar hvort við getum útvega alls konar gögn sem þarf til að skila í gegnum ákveðin vottunarkerfi. Og við þurftum aðeins að fara í sjálf í smá naflaskoðun og skoða, ok, hvernig lítur þetta út í okkur? Og á þessu ári þá fórum við í vinnu og myndum svona þverfælegt teimi í gegnum fyrirtækið og fórum og skoðum, grandskoðum okkar vöruflokka. Við skoðum alla birgjan okkar, vöruflokka, undirflokka og greindum líka hvaða birgjar væru með ábyrga aðfangakeðu sem til dæmis vistvottunarkerfi BRÍM samþykkir. Og það þykir frekar, það er frekar flókið að sækja þessi gögn sem til þarf í svona vottunarkerfi. En það sem við höfum sérst gert nú þegar, við erum búin að skapa þessa verðmæti þekkingu vottunarkerfið með því að fara í þessa greiningavinnu og við erum búin að sækja þessi gögn fyrir okkar viðskiptavini og eru þau núna orðin aðgengileg á okkar heimasíðu. Og það er náttúrulega ekkert allir kannski sem hafa þörf á því að sækja þessi gögn eða nota þau. En þeir sem eru að byggja eftir vistvænum aðferðum, þeir eru að sækjast eftir einhverju vottunum og þá þarf að skila inn ákveðnu gögnum. Og Byggó er bara hluti af þessar virðiskeiðu að geta skaffað byggingarefni sem eiga við í svona vottunarkerfi. Þannig að við erum með þessu móti að reyna að bæta okkar þjónustu, bæta okkar þekkingu og gera þetta aðgengilegri fyrir okkar viðskiptavini til að hjálpa þeim að ná sínum í gegn sín stig í gegnum þessu vottunarkerfi. Og það þetta sem nýtt og við erum ekki hvergi nærri hætt, við erum bara rétt að byrja en við erum komin ágætlega langt og þetta bara vinna sem verður stöður í þróun. Og sem dæmi, ég ætla bara að sýna ykkur tvö dæmi. Til dæmis að finna vöru á vefnum okkar sem innifelur í sér svona yfirlýsingu, EPT heitir hún. Þetta í stuttu máli umhverfis yfirlýsing, þetta ekki vottun sem slíkt, en þarna getur þú fengið gögnin beint til þín til að skila inn í þetta vottunarferli. Önnur vara til dæmis gæti innihaldið slíka vottun sem heitir VOK sem þýðir raun rokgjörð lífræn leysefni, en byggingarefni sem eru með þessa vottanir eru þá innihald að minna af skaðlegum lífrænum leysefnum. Þannig að við viljum alltaf frekar velja vöru sem er með þessa, sem er með slíka vottun vegna þess að svona vöru, þetta er oft vöru svona í meira í fljótandi formi eins og terpentína, málinga eitthvað þannig og til langstíma þá eru svona vöru mjög skaðlegar heilsu fólks og þess vegna viljum við líka reyna benda á að það til val, það hægt að velja betri vörur. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra sinni, takk fyrir mig og ég ætla að bjóða Kjartan Long sem sölustjóri og fyrirtækisvið hjá okkur til að koma og taka við keflinu og ræða þess nánar umhverfis vænni byggingavörur. Takk fyrir. Já, góðan daginn. Takk fyrir það, Berglind. Kjartan Long heiti ég og sölustjóri á fyrirtækjasviði Byggó og minni ábyrgð eru meðal annars gluggar, hurðir, húseiningar og svo fleira. Mér langar að koma svona með aðeins annan vinkil inn á nýjungar í vistvænni hugsun eins og Berglind talaði og Þórhildur í þá sjálfbærni grænum lífstíl og öðru sem ég sjálfur þá brennandi áhuga á. Fyrstu svansvottuðu húsin á Íslandi. Vistvæn hús, ný eða gömul vísindi,
Voru fyrstu íbúðarhúsin ekki uppfylla allt sem við viljum fara fram á í nútíma byggingum? Það bara gamli torbærin. Back to basic. En svona meira til gamans en margt sem á læra úr fortíðinni. Fyrsta svansvotta íbúðarhúsi á Íslandi. Aðkoma Bíkó að þessu húsi var svona okkar fyrsti snertiflötur í að útvega efni í svansvottaðar íbúðarhúsi á Íslandi. Og var lærdómsferlið í kringum þetta hús töluvert og hefur lagt svona grunninn af þeirri þekkingu sem við höfum í dag á samskona verkefnum. Það sem kom okkur á óvart í ferlinu við þá þetta hús var hvað mikið að vörum við vorum þá þegar að selja sem uppfylltu kröfu svansins og þurftu við einungis að sækja þá viðauka til að fá samþykkt hjá svaninum. Og gekk það bara nokkuð vel. Mjög skemmtilegt verkefni sem tókst vel til. Í framhaldi af þessu verkefni byrjum við að uppfæra vörulista og merkja þær lykilvörur og í framhaldinu þær vörur sem að uppfylla svaninn og brýnbiðja um. Við erum þá einnig að svara kröfum hönnuða og verktaka sem þurfa að hafa vottanir aðgengilegar í gæðahandbóku sínum. Þannig við höfum uppfært heimasíðuna, eins og Berglind tala áðan, gerðum svona þvarfaglegan hóp og bættum við þarna merki á þær vöru sem eru vistvætni, svona grænn nöttur og settum við knapp þar sem við getum sótt við þandi skjöl sem er að uppfylla vöruna og getur látið fylgja í gæðahandbókinni. Og skjöli sem á nálgast á vefsíðu Bíkó og eins og með þessari vöru Fixol, Kíti frá Sátal, eru þá EBD og VOK og einnig hvort varan uppfylli viðmið svansins, eins og Berglind kom inn á áðan. Og þannig til hægri má sjá það þessi skjöl sem kom upp ef þú smellir á hnappin viðkomandi vottanir. Og með þessari uppfærslu á heimasíðun er betra aðgengi fyrir hönnuði, verktaka og iðnmeistara að þessum upplýsingum. Spara þeim og okkur símtöl og eftirgreiðslan hvort vörur eru í lagi og hvort er hent í þau verkefni sem við erum að vinna. Aðeins að hérna kamstáli sem er vistvænt eða ekki vistvænt. En framleiðsla á byggingavörum geta verið mjög mengunarvaldandi og misjafnt hver losun á CO2-mur ef við framleiðslu þeirra. Tökum dæmi úr nýlegu verkefni sem er að fara að ganga í Reykjavík. Ef við setjum í samhengi hvað sparast fyrir umhverfið ef við notum vistvænt kamstál í byggingu nýs Landspítala sem er að fara í gang núna. Það má áætla að fara 11.000 tonn af kamstáli í þá byggingu sem er að fara í uppsteypu. Og ef við notum vistvænna kamstál þá sparast 2.900 tonn af CO2 sem er sambærlegt því og 1200 bílar blása út af CO2 á ári. Það sem einn orðið vörfið síðustu ár er mikið vakning í að leita upprunas við uppgerð eldri húsa sem hún nýsmíði á húsum í aldamótastíl. Og gott dæmi um þetta er þá miðbærinn á Selfossi og uppgerð gömlu fiskkallarinnar sem að stendu við Tryggvagötu í Reykjavík. Til að mæta þessu kröfum hefur við hafið framleiðslu á gluggum sem uppfylla þá skilyrði, bæði er varðar útlit og gerð og nútíma kröfur varðandi ugildi og þéttleika. Í þessa glugga er notað FSC-votta timbur, svansvottu málning eða málning sem að uppfylli svaninn og gler án nanoefna. Þessa spurningu fá við stundum. Þurfa umhverfisvæna byggingar að vera gamaldags eða öðruvísi til að uppfylla brím eða svaninn? Nei, það er hægt að byggja nútímaleg hús með nútímalegum efnum. Eins og í álklæningu og álglugga þurfa efnin að vera úr endurnýjanlegu áli alltaf 40% til að uppfylla svaninn. Það er ekki ekkert sama krafa í álklæningum í dag en verður líklega svipað í framtíðinni. Það er 40% af efninu þarf að vera endurunnið og endurnýtalegt.
CLT-einingar. Það eru mikil eftirspurning eftir CLT-einingum eða cross-límdu timbri og við höfum verið að útvega CLT-einingar í nokkuð verkefni og eru eiginlega ekkert láta fyrirspurnum. En það mjög vist að kostur sér í lagi á svæðum það sem langt í aðföng tekur skamma tíma að reisa þessi hús og verktakar almennt mjög ánægður með að vinna þetta efni. Það góð lykt inn í þessum húsum, mjög góð. Auðvelt að meðhöndla efni varðandi festingar, breytingar eftir á og eins og koma fyrir lagnarliðum, bóra göt eða bara færa til veggi. Háeinangrandi gluggar. Einnig að fara að byggja háeinangrandi glugga í hús með uppgildi sem þá langt undir þeirri byggingarreglugerð. Það sem byggingarreglugerðin krefur áum en hún með uppgildi 2. En þessi glugga sem við erum fannir að útvega með uppgildi niður í 0,6. Og hjálpar það talsvert þegar að vera hanna hús með tilliti til orkusparnaðar. Þetta dýrari kostur en hefðbundnir gluggar en sparnar og kaldari svæðum umtalsverður og hljóðeinangrun þessa glugga allt upp í 42 decibel. En aftur að því sem við komum að í byrjun til upprunans, skemmtilegt verkefni eins og svansvottað húsið. Vinur minn vildi endurnýja brú við Hænuvík á sunnanverðu Patreksfirði og vildi fara vistvana leið. Sjálfur mjög grænn og með þessa hugsun að byggja vistvænt. Og hvað átti hann að gera? Nýta það sem til, bæði vinnuafl og efni, þannig að hann sótti sér notað efni úr sveitinni og fékk aðstoð eins og við sjáum þessum myndum. Efni í brúna sjálfa sótti hann í skriðu sem var hann 500-900 metra frá. Mest flutt á handafli og útkoman var þessi, stórglæsileg. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra en set svona eina skemmtilega glæri í lokin. Ný Ölfusárbrú, eigum að fara einhverja vistvana leið þarna eða hefðbundna leið. Annars bara takk kærlega fyrir mig. Einhverjar spurningar, Berglund. Já, komið í sæl aftur. Við erum tilbúin að svara spurningum hérna fyrir ykkur. Ef að ykkur hafa skrifað inn í streymið, að þá hérna, erum við hérna til staðar. Nú, ef þið hafi ekki skrifað spurningar inn í streymið nú þegar, þá erum við tilbúin að svara þeim samt hvernar sem þannig að bara velkomin að hafa samband. Ætlum að kíkja. Hafi einhverja spurningar borist okkur? Nei. Það bara, við höfum greinlega bara mjög skýr og upplýsandi. Annars hafið þið bara samband eftir okkur. Bara velkomin á samband og við þykjum líka allar ábendingar, við viljum gera betur og þannig að við þökkum bara fyrir okkur í dag og bjóðum á næstan á svið. Þóttgeverk, gjörðu svo vel, þú verður kynna þig sjálfur. Takk fyrir. Takk. Svona. Svona, komum daginn, ég heiti Bergur Helgason, gæða og öryggisstjóri hjá
þotgefertökum og sérstakur áhuga maður flokkun sorps. Þó að það sé nú ekki lögvenda starfsætti, þá var það ekkit verri en hvað annað. Ég ætlaði að aðeins fara yfir okkar svona vegferð síðustu tvö ár, hvernig staðan var hjá okkur þá og hvað búið að gerast og hvað við erum, hvar við erum stödd í dag. Það verður svo sem stutt hjá mér og síðan ætla ég svona aðeins að fara út í sorpflokkun að kafa dýpra eins og má segja og skoða kostnað og kolefnislosun og annars slíkt og kannski eitthvað sem að hérna geti vakið áhuga þessara líka iðnaðmanna og smærri fyrirtækja sem að eru kannski að fylgjast með að horfa. En fyrst ætlum við aðeins að skoða hérna svona hvernig staða var hjá okkur fyrir tveimur árum og þá var þetta raunni þannig að hérna vitneskjan um sorpmagn og sorpflokkun var í rauninni eiginlega engin hjá okkur. Hún var bara í þessu formi, við höfum bara reikninga frá losunaraðanum okkar og þar voru bara einhver vörunúmer, flokkur 14.030 og einhvað og þetta var ekki mjög aðgengilegt og engin yfirsýn. Og kannski flokkunin og sá árangur sem að við vorum einhver leita að hérna, ná byggðist bara á einhverju einstaklisframtaki, einstakra verkstjóra sem að voru kannski áhuga samur þessa hluti en eru ekki fyrirtækið í heild. Þannig að við þarna í árunum 2000 og loka ás 2018 og 19 fórum í að hérna, taka þetta til algjörur endurskoðunar og eins og við sjáum þessari glæru að 2019 þá erum við komin á allt annan stað. Við fórum í samstarf við Klappir sem að hérna er með hugbúnað sem að heldur utanum þessa hluti, sorpflokkun, orkunotkun, bæði rafmagn, vatn og eldsneyti og þarna sem sagt eru að streyma inn gögn frá þjónustuaðlum og allt í hennu vorum við komin með tól þar sem að við gátum fengið upplýsingar hvað var að gerast hjá okkur og við gátum farið að mæla og skoða verkstæði og þá fyrst eru komnar forsendur til þess að fara breyta einhver og bregðast við þegar við vitum hvað er í gangi. Þarna erum við komið yfir sín, þarna er skjámyndin, þarna erum við komið yfir sín, við getum skoðað niður á einstaka verkstæði, hvað er að gerast og þetta varð algjör bylting í þessu hjá okkur. Og við létum bara knéfylgja kviði og í ár erum við komin að þennan stað, við erum hérna búin að setja umhverfismálin í forgang og höfum sérstaklega verið að taka fyrir sorpflokkunna og sorpflokkunnamálin og þetta er komið kannski sem gott dæmi um áhersluna bara fremst á heimasíðuna hjá okkur bara sem flipi miðað við sölu íbúða, kannski má segja að það sé nú mest í forgangunum því að það gerist ekkit ef ekkit er selt en umhverfismálin er komið þarna og þarna er flip og þarna er komið mælaborð þar sem við erum að sjá flokkunar hlutvall okkar og endurnýtingar hlutvall á sorpinu sem fer frá okkur sem er ekki síður mikilvægt og síðan kostnaðarsparnaðin því að það er þannig að eftir því sem að flokkunin verður betri og við komumst í flokka sem eru með lægri losun og þá eru það ódýrari flokkar og við erum búin að sjá það núna að við erum með það bil 20% lægri kostnað, meðalkostnað á kíló á sorpflokkun á þessu ári heldur en í fyrra. Og það eru svolítið tölur sem að hérna, skipta máli svo öllu saman, þannig að þetta er svona vinn-vinn í þessu. Og ég get svona sem sagt frá því líka að ég er komið tölur núna fyrir hérna fyrstu 9 mánuðina, þannig erum við með tölur fyrstu 6 mánuði og þetta fer ennþá
hækkandi hjá okkur þannig að við erum á góðri leið með þetta. Það sem að þetta skiptir hins vegar mestu mál og snýstum er náttúrulega þetta bara þetta hérna. Það er að gera falleg súlurit og fallega skýslur en þetta snýst þetta og gerist þarna út á verkstöðunum. Og þetta svolítið spurningum að skipuleggja þegar maður farin að vita hvað maður að fást við. Það að skilgreina flokkana, gámana, merkja þetta og hafa þetta skipulagt þannig að menn eigi kost á því að vinna eftir þessu. En þetta ekki bara alltaf hérna ganga í garðinum eins og þau segja, walk in the park. Þetta hérna, það eru alls konar áskorunir, það ekki bara glansmyndir og það ýmislegt sem að við lendum í og það sem að kannski auðvitað hefur kannski hjálpað okkur svolítið mikið rauninni hvað þeir á verkstöðunum hjá okkur hafa brugðist vel við, verkstjórar og ekki síst þeir starfsmenn sem að sjá tiltektir og sita í gámana og passa upp á þá. Og það bara líka þannig að þegar að hérna, menn fara að fá tölur flokkun, menn fara að sjá hvernig þeir eru að standa sig og aðrir vestaðir, þá kemur bara upp svolítið keppniskap sem mjög gott. Þannig að við erum með menn sem að rífast og skammast í hérna, starfsmönnum og undurverktökunum og þeir eru farandi í gámana og hendandi úr og færandi á milli og eru bara að sýna þessu virkilega áhuga og það það sem að þarfa þetta að vera þó að maður sé að reyna að halda utanum þetta í tölvunni upp á skrifstofu og hérna og hjálpa til við reglur og svona að þá snýst þetta auðvitað það að þessir starfsmenn séu að spila með og þeir hafa heldur betur staðið sig vel hjá okkur. Það sem að við fórum í þarna í apríl í fyrra, það var rauninni bara að við stofnuðum svona hóp, lítinn vinnuhóp með hérna verkstjórum og hérna fórum í gegnum þennan úrgang frá okkur þegar við vorum komið með þessi greiningatól þarna frá Klöppum. Hvað að fara frá okkur, hvaða flokka ég var að leggja áherslu á og hérna við settum bara upp leiðbeiningar. Hvaða flokka við ætlum að einblýna á til að byrja með, til að ná bestum árangri og svo höldum við áfram að þróa það. Þannig að við erum sem sagt, komið með leiðbeiningar þar sem að við erum að sýna sem sagt, þessa flokka og það gott að nefna það að hérna, fyrir þá sem að velta þessu hluti fyrir sér, því að þetta ekki alltaf augljóst og einfalt hvað á að fara hvað. Að til dæmis þjónustu aðlinn okkar sem að Sorpa, það mjög aðgengilegt á heimasíðun í hjá þeim. Ef þið farið inn á heimasíðun hjá þeim, þá það bara gluggi efst og þið getið slegið inn, þú veist, dokaborð og þá kemur bara hvaða flokk það á að fara í. Og það það sem skiptir svo miklu máli að hérna, við séum ekki búin að leggja í einhverja vinnu við að flokka í einhvern gám og svo fer eitthvað í hann sem á að fara í annan flokk og gámunni fellur og hérna öll vinna sem er búið að leggja á sig við flokkunna fer fyrir lítið. Við hefum líka verið að hérna, erum að skipta aðeins við Íslenska gámafélagið og Terra. Við erum að gera tilraunir með hérna, söfnun á lífrænum úrgangi með Íslenska gámafélagiðinu og hérna, hættulegum efnum hjá Terra. Þannig að hérna, við erum að spila með þessum aðlum en einhver með þetta fara í Sorpu hjá okkur það sem kemur til á verstuðum. Ég ætla að setja upp hérna mynd af til dæmis tveimur flokkum sem við höfum verið að einbeita okkur svolítið mikið af. Það það sem við kallað ómála timbur og síðan mála timbur. Og það skiptir bara svolítið miklu máli hvort flokkinn þetta fari í. Í fyrsta lagi þá ómálaða timbur hérna 40,
fjóru sinnum dýrara að farga og kolefnislosunum á því 40 sinnum meiri heldur hún á hinum. Þannig að þegar við erum farin að reyna að horfa á að minnka þessa kolefnislosun og kostna, þá skiptir máli að horfa á þetta. Það var það sem við uppgötuðum þegar við fórum í þessa vinnu að greina þetta hjá okkur. Þetta var bara ekkert á hreinu, mega dokabörðin fara í ómála timbur. Hvað með hérna vatnshelda krossviðin? Hvað með plastparkettið? Hvað með innihurðunar? Og það er það sem er svo aðgengilegt og þessar upplýsingar sem eru þarna hjá mér sem ég er búin að klippa inn, eru rauninni bara upplýsingar frá sorpu, hvað fer í hvern gám. Og þetta var misjæmt hjá okkur. Það voru sögusagnir að dokaborð mættu ekki fara í ómála timbur og ættu að fara hinum einn. Og þá var það gert á einum stað. Svo var einhver annar kannski búin að ringa í sorpu og fá upplýsingar að það var í lagi. Þetta var ekki samræmt og miðlægt og við erum búin að vinna í því með þessum reglum. Þessar reglur eru, þessar leiðbeiningar aðgengilegar og menn fá upplýsingar hvernig þetta að fara hjá þeim. Og þá höfum við náð að minnka þennan málaða timbursluta og fengið meiri hitt. Þannig að það er auðvitað grátlegt, eins og ég var að segja, þú veist, að vera búin að vera safna í gámi ómálaðu timbri, svo detta nokkrar plastparkett fjallir ofan á hann og þegar hann fer í förguna þá fellur gámurinn og allt í mér allur gámurinn komin í annan flokk sem að er fjóru sinnum dýrari og með 40 sinnum meira kolefnislosunarmagn. Annar flokkur hérna sem er steinefnin, það er líka eitthvað sem ég ætla aðeins að sýna ykkur. Nú erum við að nota, höfum verið að hérna, klæða og nota gifsplötur. Erum að nota núna aðeins meira svona gifssteinana og þá komum við upp þessi spurning. Eiga þeir að fara í gifsplöturnar eða eitthvað annað og þá rauninni vorum við bara í sambandi við sorpu og með innihaldslýsingu og hvar þetta fara og niðurstaðan var að það færi í steinefni og veist, það skiptir vel um máli. Það er bæði með steinefnin að það er tífaldur munur á verði að farga kílu á steinefni heldur en gifsi. Þannig að það skiptir nú máli með gifstein að hann lendir réttu megin. Og það er 50-faldur munur á kolefnislosuninni. Þannig að þetta er mikilvægt að þetta sé rétt og fá þessar upplýsingar upp á kostnaðin og losunina. Og þetta er svona það sem við höfum verið að horfa svolítið mikið á. Líka varandi steinefnin, það er svona oft fellur til svona alls konar múrafgangar og seinni stígum þegar að verða múr og laga og annað slíkt og þá skiptir máli að það sé ekki of mikið plast eða pappi eða eitthvað tengt í. Menn er að múra eitthvað, það er einhver afgangar og menn henda þessu í einhvern plastpoka eða einhverja bréfpoka og svo þotnar þetta og svo er þessu hent og jú, þetta fer í steinefnagámen en svo kannski allt innu fellur hanna því að það er of mikið af plasti og pappir með. Allt innu ertu komið með fleiri tonna gám sem á að fara í steinefni sem er ódýrt og með litla kolefnislosun fyrir landfyllingu. Lendir allt í henni óflokka. Þannig að þetta er hlutir sem að skipta máli í þessu. Og það er þannig hjá okkur að nú erum við að nálgast 70% flokkunar hlutvall og vel að merkja að inn í því er svo sem úrgangur frá vinnubúðunum okkar, heimilisorp, sem að kannski fellur ekki undir byggingarúrgang. En það eru ákvæði byggingarreglugerðinu að flokkun frá byggingarstöðum eigi að vera með sko til 70%. Þannig að var 60% og hækkaði upp í 70%, man ekki hvort það var síðustu eða þær síðustu áramót. Þannig að það eru þannig tölur en við erum að horfa á þessa flokkun náin upp og líka þetta endurnýtingar hlutfall. Og það er þannig að eins og ég segi, 37% af okkar sorpi þetta eins og núna fyrstu 6 mánuði ársins sem er óflokkað, það er að valda samt hátt í 80% af förguna kostnaðan. Því að þetta eru dýrustu flokkarnir, þetta er
svo misdýrt að farga þessu. En að lokum þá er unni mæli ég með því ef að menn alla skoða þessa hluti hjá sér og reyna ná einhverjum árangri. Það þarf að greina stöðuna, það þarf að vita hvernig þetta hjá okkur. Gera leiðbeiningar þannig að menn hafi samræmda reglu til að fara eftir og merkja ílát gámið annað slíkt þannig að mönnum sér kleift að flokka þetta á réttan hátt. Og það þarf að setja upp þá einhverja ferla eða leiðbeiningar, miðla upplýsingum til þeirra sem er að sjá hlutina og mæla þá árangurinn, hvort að þetta sé að batna hjá okkur. Það er eins og við segjum alltaf, það er brjálega að gera, við förum í þetta í dauðatíman, sem að kemur aldrei, en upp á sklæra mín, við erum alltaf á upptekin að geta ekki fengið hjálp. Ég ætla að láta þetta duga, það eru upplýsingar á heimasíðin okkar umhverfis uppgjör, við erum komin með sem sagt, umhverfis uppgjör, vottaða þriðja aðila og hérna við allir þessu sundurliðin, þetta liggur alltaf fyrir undir þessum hnappi. Þannig að þær upplýsingar eru aðgengilegar, en ég ætla að láta þetta duga í dag. Takk fyrir. Er einhverja spurningar á mig eða? Stefán Kári spyr hvernig sannreynið þið magn og losunartölu sem berast beint frá byrgjum. Það er þannig að sem sagt, það sem að fer frá okkur og fer í sorpu, það streymir inn í þetta kerfi hjá klöppum og það eru sem sagt, skilgreindar ákveðnar losunartölur fyrir hvert flokk í því. Þannig að það er unni flokkun okkar. Síðan móttakan og staðfestinga á henni hjá sorpu og stuðlarnar hjá sem eru inn í þessu kerfi sem að sýna okkur hérna losununa. Ég vona að þetta svari spurningunni. Komið. Þá segi ég bara takk fyrir. Já, komið sæl aftur, það var frábært hjá þér. Mér langar að benda á eitt að því að hann var að tala flokkun. Þá höfum við í Bíkó líka gefið út umhverfis og flokkuna handbók sem er núna aðgengileg á okkar heimasíðu og fyrst og fremst byggum við þetta til fyrir okkar starfsfólk til að vinna eftir en hún er mjög aðgengileg og ég hveti ykkur til að skoða hana til að hjálpa ykkur að stað því sem eru að kannski að fara að stað. En við höfum líka fengið ykkur að spurningar hérna, ég ætla að fá hann Kjartan hérna með mér á gólfið og má ég nú sjá, já ég er með tvær svipaðar spurningar frá Sunnu Ósk og Lilju. Er það ykkar mat að þessi hægt að byggja lítið hús til dæmi sem er 100% vistvænt? Já, það myndi ég segja, við tókum þátt í að byggja fyrsta Svansóta íbúarhúsið, þannig að ég sé ekki að það ætti ekki að vera hægt að það ætti ekki annað en að vera hægt að byggja minna hús en það. Hvað segir þú, Kjartan? Það er alveg hægt og það er vistvænt eða það er ekki 100% vistvænt. Því að það væri 100% þá myndi þau ekki hafa nein áhrif á umhverfið. Þannig að það var ekki hægt að nota nein tæki eða tól eða breyta umhverfið til að byggja húsið. Þannig að það er ekkert hús 100% vistvænt þannig en það er þetta ganga mjög langt með því að gera bara betur heldur við gerum í dag. Já, og velja vistvænni eða umhverfisvænni byggingavörur þótt að húsið sé ekki endilega vottað. Já. Þá er það í boði. Þannig að við hvetum ykkur bara til að leita til okkar og fá aðstofu í gegnum þetta. Nú, við erum að aðra spurningu frá Pétri Vilberg. Hafið þið verið þáttekundur í efnisölu vegna brýmvottara íbúarhúsa? Það hefur bara ekki verið byggt neitt brýmvottað íbúarhús á Íslandi, allavega ennþá. Þannig að við býðum bara spennt eftir að fá svoleiðis verkefnin á bord til okkar. Já, íbúarhús eru þá kannski meira að fara í Svansvottun? Í Svansvottun, allavega eins og komið er. Og það eru meira þá svona stærri fyrirtæki og stofnanir sem eru að fara í brýmvottun. Já, ekki satt. Jú. Og svo við tek þessa spurningu frá Arnari Lóa, hvaða einangrun bjóðu upp á sem er vottuð.
þess að steinull frá steinullaverksmiðjunni er hérna leyfileg í Svansvottu hús og það er líka til umhverfis yfirlýsing eða EPDS-skjal yfir þá einangrun og einnig er vissa tegundir af plast einangrun eins og meðal annars frá Tempru sem eru leyfileg í Svansvottu hús. Þannig að já, það er til. Glæsilegt, ég held við séum búin að fara yfir þær spurningar allavega sem hafa borist okkur. Eru fleiri spurningar, Ásgeir? Nei. Þá bara enn og eftir hveiti ykkur til að hafa samband við okkur ef það eru fleiri spurningar eða sendi okkur línu og við gerum okkur besta. Þá bara þakka ég fyrir mig í dag og bless, já. Takk fyrir okkur og eigi góðan dag, bless. Já.